Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 8, a neu 14 pan 21 ciang. Tu-in a nungzuite in gunkuang sungah a neihsa uh khomun pum khat lo ngal an puak ding a mangngilh uh hi. Jesu in, Pharisee-te le Herod silngo panin na kidawm un, ci-in a hilh hi. A nungzuite in zong, Eite in khomun i neih loh hang ahi hi, ci-in amaute khat le khat a kikum uh hi. Tua ciangin amaute kikupna Jesu in a theih ciangin, Bang hangin note in khomun na neih loh uh kikum na hi uh hiam? Tu dongin mu nai lo, tel thei nai lo na hi uh hiam? Na lungsim uh khauh lai ahi hiam? Note in mit nei napi-in mu lo na hi uh hiam? Bil nei napi-in za lo na hi uh hiam? Note in phawk nawn lo na hi uh hiam? Khomun pum nga mi 5000 ading ka balnen lai-in a neng a them seng bangzah dim tawm na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin, Seng 12, a ci uh hi. Tua ciangin khomun sagih 4000 ading ka balnen lai-in a neng a themte seng bangzah dim tawm na hi uh hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, Seng sagih a pha hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, Tel thei nai lo na hi uh hiam? a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.